The Chinland Post a kan zohtu tha kan petu nan zapi cung kan i lawm. Keimah ka min cu Salai Bawi Uk Thang ka si, Chinland Post Chief Editor a ṭuan liomi ka si. Tuzaan hi Thantlang i kan naunu Sui Le Ṭial a thihnak kong he a thihnak le ruah an vuinak kong he pehtlai in khan Laitlang i biapi in Chin nuhrin covo ca rian a ṭuanmi Chin Human Rights Organization i Deputy Executive Director a ṭuan liomi Salai Za Uk Ling he tonbiaruahnak kan rak ngei lai. Tuzaan i biapi hal kan timhmi cu lamkam ah kanmah nunphung le Laimi kan sining lawn i lamkam i ruak an vuinak kong he pehtlai in nuhrin covo mit in siseh, mah cun tutan thil a cangmi hi kan unau hna Kawl uknak lei hruaitu deuh nih thil an tuahmi thil a si tikah hin khatlei in namnehnak thleidannak aa tel kho maw timi lei kap in khan kanmah nih tuzaan ah hin biahal in biaruah kan duhmi si. I uling tu bantuk caan a ka pek caah kan i lawm tuk. I a hmasa bik ah tutan Malaysia a thimi kan naunu Thantlang lamkam i ruak an vuinak kong he pehtlai in a huapi in na hmuh ning pakhatnak na van ka chim hmasa kho hnga maw? I cu chungah cun aa van tel cawlmi cu nuhrin covo mit in nuhrin covo mit le kanmah Chin miphun pakhat kan nunphung mit in khan kan chimpiak hmasa law ti ka duh. Pakhatnak ah hi bantuk biaruah ve ding ah nan ka sawm ca kai lawm. Cun atu i na van ka halmi kong he pehtlai in zapi nih an chim ciomi le an rel ciomi zong kan theih dih cang cio caah a kong cu ka chim ti lai lo. Sinain thil cu ningcang lo i thil a can tikah hin upadi theng zong law theng zong theih khi hau lem lo. Ai ningcang lo timi khi kan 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 mithmuh le kan thluak nih khan a theih colh ko. I kha bantukin harsa lengmang in Malaysia in ngaihchiatnak an ton hnuah Thantlang tiangah an rak phanhpi ko. Ṭha tein a ruak an phanhpi hnu i kha bantuk thil a cangmi kha zohchia zohdawh lo ngai cu si. I khattelei kam in kan miphun sinak kan nunphung sinak he ai kalhmi tampi nih khi an van chim cang i midang hmuh ding kha kan i hrawm ve ko kanmah Chin Human Rights Organization a buin nizan zongah kan executive director nih fiang ko in a chim i zeitiang thlah ti ti si cun hi hi ningcang dawhcah lo tiang lawng si loin minung le minung i zawnruah lonak tiang lungthin put minung lungthin keng loin i tuahto tluk tiang khi thil a simi si ti khan amah zong nih a vun fianter cang caah kannih kan kan hmuh ning cun hihi cu ningcang lo i thil tuahmi a si timi hi fiang tein a lang ti kha ka vun chim duh. A hlan i Chin Human Rights Organization nan rak cawlcanghnak ah hin biapi cu tlangcungmi atu tiang remdaihnak kan ngah lonak zong siseh, kan nuhrin covo an buarnak le refugee ramdang kan kal dihnak zong hi miphun karlak ah thleidannak thil pakhat atu i Mabata kan ti pengmi Amyo Bata Tatana an timi phun le biaknak le anmah miphun sinak lawng in khan zei paoh kha a kalpi tikah khin atutan thil a cangmi ah hin khatlei in Thantlang nihin zong Chimpi nih cozah nih fianternak an tuah le Thantlang Ochoy hnupa cu a fit bak a za bak bang ti khin a hei chimmi cu um. I natein khatlei in miphun pakhat kan si nain kan nunphung hi a thei lo maw si maw zeiti lei hoih in dah tutan thil a caan ni ah hin khatlei in purdah khawhmi na ruah khawhmi me a si kho tiah na ruahmi zeidah um hnga? Mah hi a konglam kha cu kan hei theih dih cio cang ca mu tunai ka chim bantuk khan a specific kha cu ka hei chim ti la lo i a ho thla palh ho thla sual timi kha mah khan purdah theng si loin atu bantuk kan tonmi hi a ruang um le a hrampi um timi tu ah khan a van langhter tu thil kan tonmi si. I zeicah ti cun Kawlram cu miphun tampi biaknak tampi ai cawh i dirhmi ram a si bantukin kha bantuk miphun hna i tlumtla te kan um khawh dihnak le nuam te kan um khawh dihnak ram kha si ve kha hau. I asinatein a luan ciami chan kip kan zoh si cun a kan uktu hna nih an rak hmanmi hi miphun hme le biaknak hme mitlawm u namnehnak he a tam ngai i mah hihi a hramthawk te Ne Win chan in an rak hman i ralkap chan ah a va zual khun i atu a ra lengmang le khakha kum 70 a kal hnu ah thil khi midang ca i Kawlram mi si lomi ca hiti zoh i misia ram lo tuk ko mi khi kanmah lila hmanh nih khin sau tuk a chung i kan um caah khan vai thil a cang tawn dingmi normal timi khin ruah khawh khi fawite. I hihi nih hin zeithlah kan cawnpiak ti si cun kha i cozah phunkip nih Kawl cozah kan ti ko la cu ralkap an si zongah Ne Win si zongah kha hnu i a rak kaimi cozah an si zongah an rak hman pengmi miphun thleidannak timi kha kan ukphung le khi nifatin a kan uknak administrative mechanism mu auchoyi yandaya chungah siseh a luh thuk tuk in a luh tikah kan miphun miphun thleidannak timi kha vai khi a ho ca poah ah khan seram ngai hmuh khin hmuh sual khi a fawite i zeithla a lang ti si cun thleidannak timi hi Kawlram chungah a kong he chim ah hin chim duh lomi subject pungsan khin a um. Zeicah si cun Mirang phungthluk ah an chim tawnmi khi innkhaan pakhat chungah kan um le a laipi ah vuipi a dir ko nain kha vui kha a kong kha hohmanh an chim lo cawl lo cang lo tein um le kha vui kha a um timi kha an theih ko nain kha a kong kha hohmanh an chim lo ti bantuk khan atu thleidannak issue timi hi a chimmi kan tlawm tuk. I a si tikah kha bantuk kha kum caan sau tuk khi a hram i a rak hngetmi si tikah atu bantuk i kan society chung zatlang ruahnak chung ah khan khi thil khi normal bantuk khin a vun kal caah miphun nganmi zong nih a khi khi cu ka namnet khawhmi si timi bantuk ruahnak kanmah lila zong nih hi cu a si tawnmi si ko ti ruah sual khi a fawi te mi si le mah kong cu a kan cawnpiak rua tiah ka ruah. I atu miphun a tlawm u pawl nih tlangcungmi pawl nih kan rak tonmi thil kong vialte hi khi i ceih ṭhan i ruah ṭhan kan hau hna. Cu lo ah khan cun kan kan um tawn ning hlan lio thil sining kha thil kal ning cang normal ah khan kan rel tikah a chim zong kan chim lo kan ton tikah le hi a zei ruang ah ti kha kan kir in kan zoh ṭhan ti lo. Cucaah cun chim caan le rel caan hi a si cang rua tiah ka ruah. I Phundang in pakhat kan chim ahcun atu bantuk thil kan tonmi hi a minung pumpak in va chim lo in mu uh, khi kan system pi nih khan thil a kalpi mi timi kha uh, van langhter khawh khi a biapi ngai tiah ka ruah. Uh, zeicah ti cun kha hlan vialte cozah i policy an rak kalpi pengmi thleidannak timi kha a chungah sau tuk a luh tikah zei thla cang ti si cun uh, wan ṭhan asuya wan ṭhan khat tikah vai tlangcungmi kha uh, kannih caah cozah rian luh a har tuk. Cun zei ruang ah thla van ti tikah cathiam mifim pei nan um lo cu ti kha a van si ṭhan. Cun biaknak a hme deuhmi kan si tikah hlan lio ahcun kha policy ning khan an rak kalpi tikah hi bantuk biaknak a ban bia Khrihfa simi cu cu rank pin cun khi promotion pek lo ding hei ti bantuk te hna policy a rak ummi a si tikah khan atu ah nihin ni ah kan zoh tikah Laitlang chung i vai ṭhana saya a cike kan ti la cu lutlai vialte hi a tam deuh cu Kawl miphun dang an si. I mah khakha miphun dang an si tikah hika lei an rak rat tikah anmah lungthin zongah kanmah lungthin zongah miphun ngan nih miphun hme kan duh paoh kan tuah khawh hna timi lungthin kha an i ken. Kannih lei zong nih a cunglei ah kan timi cu ti kha i innak kha kan lungthin ah um cia hiti ti bantuk kha si tikah policy ngaingai a hrampi kha kha kan remh lo ahcun hi bantuk hi kan tong ṭhan lengmang la. Le nihin ni ah kan zoh tikah Laitlang ah kan uktu kanmah kan thimmi hna a si lomi uknak lei i a kan tlaimi thiamsang pawl hi miphun dang lawngte an si. Sinain khakha an rak rat tikah cultural sensitivity a tlawm tuk le nekcia le an lungthin ummi kha anmah kha miṭhalo an si kher zong si lem lai lo. Asinain hihi a thil si tawn ning timi an rak i putmi lungthin kha kannih zong nih kan neih ciami lungthin kha kha bantuk i thil si tikah i theihthiam lonak le hi bantuk thil a cang sualmi kha a tam khunnak zong si tiah ka ruah. A hlan ah hin atu CHO report zong ah khan a um bal ko i dantatmi vunṭhan upa cheukhat kha thong hi le chim ko lo cun a hlan cozah tiang kha a um pah i an ṭhing kho ti lomi hna le an ti kho ti lomi hna le a sual deuhmi upa vunṭhan pawl kha Laitlang an rak kuat tawn i Khi bantuk thil khi teh zeitindah a si awk si maw? Cun atu tiang ah hin Thana saya cozah department paoh i lutlai paoh khi Kawl lawng te an si fawn. Atu tiang ah maw? I mah khi a si awk si maw zeitindah na hmuh ning timi kha? Atu kan chimmi kha policy kha thlen hau. Zeicahtiah cun policy rak kalpi mi si tikah a bianabia hi bantuk kong ṭha tein thlennak kan tuah la ti si cun vuanṭhan zeitin thla appointment kan tuah la cun promotion kan pek la timi tiang khan cozah nih an remh dih hau. Cu si lo cun a thiam le a sangmi paoh a bianabia kan nih Chin state ahcun Laimi cu cathiam le a sang zong nan um lo. Cun cathiam sang zong nih uan ṭhan ṭuan nan duh lo ti te hna kha anmah nih chuan lam ah an von hman ṭhan lila. Asinain kha pawl vialte kha a hrampi cu zeithla si ti cun thleidannak a rak um ciami thleidannak policy ah khan kir ṭhan khawh si. Zeicah ti cun sianginn ṭha te a kan pek lo, saya te ṭha te a kan pek lo ahcun zeitin thla cathiam cu kan chuah khawh la ti te hna kha zoh zoh chih hau. Cun anmah policy lila hi tiang hi a si ahcun annih cu khi promotion pek lo ding hei ti te hna kha a um ca atu ah thlennak a van um hnu hna thong ta se hnu ah hin vuanṭhan zeimawzat he Chin Pyine Suya nih an van khanh hna tikah khi a bik tak in Pinyayi lei ah mu cachim te hna kanmah miphun tampi an van lut. Kha hlan vialte i Kawl i chance an rak neihmi kan nih kan neih lomi vialte i kan sunghmi vialte kha a thar in zei ruangah ti kha cozah nih khi an zoh ṭhan i an remh bak kha hau. A ban bia zei miphun tampi ummi kan si tikah ramkhat kan ser ṭi la kan um ṭi la ti si cun khakha i tluk rualnak kha a herh bak mi si. A ban bia Canada khi zoh u si law Mirang holh holhmi le Pintit holh holhmi French holh holhmi khi 70 30 hrawnghrang an va si. I cozah rian federal cozah cozah rian vuan ṭhan an khanh ding ah khin French holh holhmi khi 30% bak khi khanh ding timi khi policy an chiah. Zeicah ti si cun anmah minung nih khan An mipi ca an ṭuan tikah anmah nih an theih deuh ti ruahnak kha si. Atu ahcun zeithil si ti si cun nan fim nan thiam lo, cozah rianṭuan zong nan duh lo ti a hramhram lo i promotion te hna pek lo bu in tikhan a vung kal le atu i department head vialte Kawl deuh an si tinak zong kha a van chuahnak si caah khan atu i discrimination kha thleidannak i policy ummi kha hrawh bak a hau. I mah cu hrawh rualrual cun cozah nih zeitin thla ka remh la timi kha a hramthawk in rianṭuan a hau hrimhrim mi kha si. Ka tutan kan Laimi thil kan tonmi kong zong siseh, a hlan kong zong ah siseh, i Laimi hi kan ral chia tuk ti khi kanmah le kanmah tein i ti peng khi si. Mizoram cu si tuah si ca ti bantuk maw? I miphun dawtnak he aa pehtlai in khin ka ruah. I cheukhat nih cu ralkap nih hin kan hrem hna kum kua kum hra ralkap tang um rih sulaw kan fim deuh hnga ma timi zong khi kan hei um le. Hei chim duhmi cu miphun dawtnak kan chambau rua tiin khan tam deuh nih cun kan hei ruah i zei ruang set ah dah si mi hi kan nei ko maw silo a langh langhter zia kan thiam lo maw zeitin dah si hnga? Miphun dawtnak timi le hi bantuk miphun he aa pehtlaimi thil kan ton tikah zeitindah kan cawlcang awk si timi maw? Mah kha atu kan chimmi ahcun kir ṭhan haumi cu miralchia kan si lo, miralchia miphun kan si lomi cu vei kan tuanbia a lang ko cu mu. Mirang an ra, kan doh hna. Kawl siangpahrang an tei dih hnu tiang kum saupi tiang Mirang kan doh hna. Kawl an ra kan doh hna. Le Union of Burma pi zong khi a rawhral nang kan chuah kan ti la cu innsing ṭaih puai te hna mu. Kha bantuk ah khan zeitik hmanh ah miphun miphun a ralchiami kan si bal lo. I zeiruang ah thla hi bantuk tete um ti si cun tunai ka chimmi system nih khan kan lungthin hrawh ding i khi miphun hmemi kha zeitin thla kan uk hna la timi thleidannak lungthin he anmah nih an tuahmi upare siseh policy siseh kha tang lengmang ah khan a donghnak kan tlak tikah kum saupi ah khan kha kha i ziak khawh kha fawi ngai. I Mizoram cu khi kanmah hlan in hei ti ko selaw kum tampi a rak kal ciami India cozah va si le 1986 hnu ah ramdaihnak an va tuah hnu ah democracy ram hrat cu anmah tein uknak cun federal system zong cu zeimawzat India constitution zeimawzat a pek caah kha tang i ummi an si tikah anmah miphun kha anmah tein tawlrelnak khan nei. Le tawlrelnak le upare le policy nih kanmah lei ah a kan dirpi ko ti kan ruah ah khan cun hopaoh ralṭhat lo in kan um la lo. I asinain kha upare le policy pawl kha kanmah namhnehnak ca an hmanmi si zeiti kan ti hmanh ah kan ti khawh ding si lo timi kan theih peng remind ah kan tuah peng si ah khan cun khakha a cawlcang ngam mi zong kan cawlcang ngam la lo le ralchiat deuh thluahmah kha si ko hnga. Le ka chim duhnak cu uktu pawl nih zei cozah an va kai zongah khai kha bantuk societal mindset kha thlen khawhnak ding ahcun hlan lio a rak kal ciami vai policy pawl discrimination issue pawl vialte kha kan thlen bak hau. Hello. Mm. Uh, zei thil cang? Zeitin eh? Ah. Eh. E, um, cucacun discrimination kha a hrampi in kan bongh a hau. I kha i cozah nih an ser ciami policy le uh, upadi pawl vialte kha a thar in uh, remh a herhmi remh, uh, hrawh a haumi hrawh viar kha cozah nih kha policy bak ah nan chiah hau. Zeicahti cun atu ah nihin ni ah uh, biaknak lei kan chim si cun Kawl pawl biaknak hi tambik 89 hrawnghrang zatuak ah an van si va si kaw. Kannih a tlawm mi tlawm u pawl caah hin i tluk rualnak he pakhat hmanh a um lo. I zei nih thla fianter ti cun pakhat kan chim a si ahcun atu ah Ministry of Religious Affairs and Culture timi khi Tatanayi Wanci ṭhan ah kan zoh si cun khi Wanci ṭhan ah nih rian a ṭuan ning le cun an sernak a ruang chan le a zeizong vialte khi biaknak pakhat lawng ṭhanchoternak ca ding an tuahmi si. I miphun vialte ai cawhmi, miphun tampi ai cawhmi, biaknak tampi ai cawhmi umnak ah zalonnak ṭha te kan neih khawh la ti ding si cun kha bantuk kha miphun mitam u ca i a hleice sermi ministry te hna kha kan herh lo. I Kha bantuk policy pawl le an ser ciami institution pawl zong atu i voi zong cu siseh ministry pawl zong cu siseh kha pawl kha a hrawh herh si cun a hrawh zong hrawh ding si. Cun remh herh si cun zapi ca ai tluk khawhnak i rian a ṭuan khomi ministry sinak te hna zongah kha institution kha reform tuah bak hau. I cu cu cuti kan mer ṭhan lawng ah khan i tluk rualnak kha vei lam i tluk rualnak lam cungah khan kan kir ṭhan kho la. Kan kan cacawnmi tiangin uh, atu hnu a ra laimi uh, ngakchia a ṭhang dingmi mino nih an cawn te dingmi uh, education curriculum te hna zong ah khan khakha i tlukrualnak a um khawhnak ding ahcun atu i um ciami kan cawn ning zong kha thlen dih hnu lawng ah hin kum hra kum 20 ah tlukrualnak kha a van um ṭhan kho deuh hnga. Siseh kan i lawm tuk ling. Hi tunai te hmasa kan halmi hi bantuk ah hin kanmah Chinram hi zatlangbu zong ningcang tein kan ṭhawng kho lo. Issue kan ton tikah khi a kan a kan ṭhithruaitu ding ka ti lai cu ti. A pikpak in khi cabu cu kan tam ngai nain khi strong network ngai khi kan nei lo tikah hi bantuk kan nei khawh lomi hin mi nih hin miphun hmailei hi bantuk kan issue kong he aa pehtlaimi siseh hi bantuk chim rel duh tikah khin kan lungduh in a kal lomi thil um tikah hmailei ah hin te hi bantuk thil kan ton zong ah siseh miphun pakhat in aw khat in lungrual deuh kal khawhnak ah zei platform hi dah kan kan nei ah a herh zeitin dah kan kal awk a si ti khi ramchung ramleng zong in maw va kan tahchun piak tuah law ka duh ngai. Kan society a ṭhawn khawhnak ding ahcun atu i kha bantuk i a cawlcangmi bu cozah a si lomi bu kha kan ṭhawn bak hau. Cozah kha cozah timi cu a zeitik paoh ah anmah rianṭuan a fawinak ding caah cun ana nawlngeihnak kha tampi duhmi an si. I cozah lakah a fawi cem ṭuan a fawi cemmi cu dictatorship a si an ti tawnmi khi le zei cozah democracy cozah a va si zongah cozah ca i rian a fawinak ca ding cun kan kan covo kha a kan et peng la. Le kha si tikah kanmah mipi mipi lei civil society lei kha kan ṭhawn bak ve kha hau. A zei bantuk bu mino kan si zongah nu an si zongah atu bantuk nuhrin covo i lawng i a focus mi bu kan si zongah khuanu khuapa a dangdang bu cio zong kha khi cozah kha an kepi cungah kan dirter khawh peng hna kha a hau. Zeicahtiah cun a kan et peng la le kha a kan etmi kha khi kan nam khawh peng kha hau. I kha tikah atu ah Mizoram khi kan i neih cemmi si le an tahchunh tawn lengmang. Mino ṭhawn ahcun khika lei YMA an ṭhawn ning khi le biaknak lei an va ṭhawn tuk ning khi anmah a cozah lila hmanh khi anmah nih khin dictate an tuah hna ti tiang hmanh khin a cheu nih cun an va ti tawn hna. I kha bantuk kan ṭhawn khawh ve nak lam kha vai solution cu ka thei ve lo natein atu hin a kal ciami kum hra chung ai ti ko selaw tlawmpal te zalonnak van um tikah amah te cun a ṭhawng pah thluahmah ve ko natein duhning tluk in kan phanh rih lo caah khin si rua tiah ka ruah. Le a zei paoh hi khi amah kal ning te process khi a va um ve le mu. Le duhthusam mah saduhthah cun khi mino hna hi ṭhawng hna selaw va sorry mino bu hna he nihin rak kan lead kho hna selaw zei paoh lei zei lei paoh ah anmah hnudawi hen rianṭuan kho si ti khi saduhthah cu va si natein hi hi cu a caan zong nih cun a kan pek deuhdeuh te la le ṭhawn cu ṭhawng chin thluahmah te ko hnga ti khin ka hei zumh. I asinatein atu bantuk ahcun zei kher nih khin atu lio kan sining he zoh chin chun ahcun duhning cun kan ṭhawng bak lo. Zeicahti cun kan caan zong cu a vun tawi tuk rih lo mu. Cun kan lungpian dan le kanmah le kanmah kan i hmuh thiamnak zong cu a vun tlawm deuh rih caah asinain hmailei ahcun ṭhawn cu ṭhawng chin thluahmah la tiah cun zumhnak kan ngei ko. Cun a bik tak in kan ramkhel lei i kan upa le a kan hruaitu pawl nih biatak tein atu tunai kan chimmi bantuk miphun thleidannak kongah hmaisuang in anmah nih khoika an phaknak paoh ah Naypyidaw ah siseh, hika Chin State capital ah siseh, khi upadi lei in a si zongah uknak lei in a si zongah khakha a kan dohpiak anmah nih a kan hruai kha a kan dirpi kha a biapi taktakmi cu si. I kha tiang kha kan phanh khawhnak dingah thil tampi cu tuah ding um la hmante asinatein a zei a zei theng nih khin thla kan ṭhawnter cem la ti cu ruak cu ka thei ve lo. Tutan thil kan tonmi kong ah hin teh Central CUO zong siseh Thantlang lei zong siseh statement cun hei chuah cio nain khan cozah zong nih khan trin tho pian chet kha tuah ve le tutan thil kan tonmi kong ah hin zeitin dah kan cawlcangh awk a si ti lei in teh chim awk ṭhami na nei maw? A cawlcangh ning kha cu ve tactic cu ai dang cio la le mu. Asinain a biapi mi tu cu hi bantuk a can khawh lo a can ṭhan ti lo nak hnga ding kha kan ruah chih peng kha hau. I hi bantuk a can khawh a can ṭhan ti lo nak ding ah cozah lei nih an tuah herhmi um la cun kanmah lei cio zong nih kan i zuam cio a herhmi um la. Cozah lei nih an tuah khawh dingmi cu atu ka chim bantukin khi thleidannak kha an hrawhhral hmasa kha hau. Le atu bantuk i vei pawl cozah rianṭuantu pawl ka dangdang in an rak thlah tik hna an kalnak vialte ah khi cultural sensitivity training hei ti bantuk mu zei bantuk thla khi ka kan kal tikah zei bantuk thla kan ralrin ding si ti tiang khi training hmanh khi cozah nih an tuah piak hna khi a hau. Cun civil servant hrimhrim cozah rianṭuan recruit i tuahnak ding le vei khi khat nak ding le khi promotion i peknak ding hrimhrim zong kha thleidannak um lo tein a thiam mi nih a thiam ning te khan a kan tuah piak hau. Cuti si lo cun a kan uktu pawl nih an i nunpi mi le an khuaruah le an tuaktan dan kha khi kan ukmi hna an si ti bantuk hmuh khan a kan hmuh peng ding a si caah khan cun kanmah lei mino mino siseh kanmah miphun hrimhrim zong nih kan i runvennak kha kanmah tein kan i ser ve hrimhrim cu a hau i atu democracy chan kan phanh cang bantukin kan a kan hruaitu ramkhel lei upa pawl ṭasin in mu khi hi bantuk lei kam ah hin rian tam deuh rak kan ṭuan piak hna seh tiin a nawr zong kanmah nih tampin kan nawr hna hau tiah ka ruah. Cozah lei cozah lei nih hin teh atu mino bu le vei zong nih khan justice khi khatlei fahnak kan pekmi hna ningzahnak kan pekmi hna kongah a tluang tluang tein upadi in an tuah ding si sungsai sisi timi hlathlainak zong kan tuah piak hna seh ti hna khi um tikah a cozah lei kap in teh zei hi an tuah awk si tu cozah lei kap in teh zeitindah an tawlrel awk an chim awk si nihin an statement hna ah khan tutan thil kan tuahmi hi Chin nunphung kan upat lo si lo Covid ruang kan tuahmi si ti bantuk hna khan statement number panga hna khan tel tikah khan hei chim duhmi cu cozah lei kap ah zeidah an tuah awk si tiah nangmah lei nih na ruahmi? Zei ruangah thla zeitin thla a can timi kha a ruang kha an kawl hrimhrim ding cu si. I vai anmah an palh sualnak um si le hmailei ah zeitin thla kan khi hi bantuk kan remh khawh la timi ruahchannak he khan atu bantuk independent inquiry zong kha a herh ahcun an tuah hrimhrim ding bak si. I mah zong kha mipi lei nih tampi telpi hngalhpi mi in khi zeitin thla zapi te hnatlak khawhmi hmailei caah a phi chuah la timi khi ruahchannak he khan an tuah an tuah haumi bak si. I cuti tuah tikah a palhnak um ahcun palh ning te khan khi dantatnak zong i pek ve ṭhiamṭhiam. Cun atu COVID ruangah a si ko nain zapi te nih COVID hi i i runvennak caah khi zeitluk in thla mipi nih kan cawlcangh hau timi zong cu theih cia dih si ko. I asinain kha COVID kha maw ruangah khan khi a herh lo tiang in mi va lung fahter le thil va tuahmi kha khakha cu cozah hrim zong nih an tuah ding si lo tiah ka ruah. I hmailei kalnak ca dingah khi pakhatnak ahcun anmah miphun dang le atu cu miphun khi pakhat le pakhat i hmuh thiam lonak a si tikah khan mu hi bantuk a um lonak ding hrimhrim kha cozah nih hma a lak cu hau tiah ka ruah. Siseh, kan i lawm tuk ling. A donghnak ah nangmah lei in na chim Kan halmi chung lawng siseh, chim ding na lung chungah a tapmi ummi hna um sual maw? A donghnak ah kan chimpiak law. Si, ahohmanh hi bantuk hi can ding cu can ṭhan ding cu kan duh lomi cu va si ko ti. Asinain i tlukrualnak le miphun pakhat le pakhat kar ah siseh, biaknak pakhat le pakhat kar ah siseh i tlukrualnak ding hma latu ding cu cozah lengmang kha si ko caah kha i a dawn khantu a simi a hrampi kha hrawh bak a hau. I khakha cozah nih biatak tein cozah thar an kai si zongah atu cozah si zongah khakha an zoh i an hrawh ṭung lo ahkhan cun khi hmailei daihnak taktak kan timi hi fawi le bai in a chuak kho lai lo. Cucaah cun tlukrualnak kha biatak tein cozah nih cozah thar zong a chuah tik zongah khakha a kalpi hrim kha hau ti kha ka van chim duhmi si. The Chinland Post tuzan i kan biaruahnak a rak kan ngaimi a rak kan zohtu Chinland Post tapitu nan zapi cung kan i lawm. I tuzan biaruahnak kan tuahmi hi a um ciami kan tawn ciami thil cungah hmailei kong ah siseh, nuhrin covo mi zong siseh, hika i Chin Human Rights Organization i Deputy Secretary Director simi Salai Zuk Ling ton biaruahnak kan neihmi hi si. I hmailei zong hi bantuk ton biaruahnak kan neih rih lengmang lai caah khan Chinland Post thar kan pe peng rih u timi kha van chim ka duh. Atu a kan thi takmi mithi nu Sui Hlei Ṭial kum 21 ca zongah bulnak kan tuah i dollar thong ah tiah kanmah nih cun kan kan ruah nain hika kan ramchung ramleng kanmah Chin miphun nih kan lungfahpi nak zong siseh anmah chungkhar lei kan dawt hna ca zongah tuhi dollar thong hra dengmang a let khat dengmang kha nan van pekmi kan hmuh ca kan i lawm tuk. A ra lai dingmi thla ni 12 hmaizarh cacawn ni khat ni kha cun kan khar lai i nihnih ni thum kha komi fan withdraw ah khan a rauh caah khan thla ni 17 hmaizarh zartani khi Thantlang lei kal in mah bulnak te zong cu pek kan i tim timi kha kanmah lei van chim ka duh. Tuzan kan bia kan biaruahnak a ngaimi nan zapi cung kan i lawm ti kha Chinland Post van chim bu in tuzan kan biaruahnak ka van donghter ka lawm tuk.